Haere atura e te rangatira. Hoki rawa mai ki te ao tūroa, kua tino tata ki te kirihimete, kua tīmata te marea ki te haere kitai me ngā mautere, ki reira hararei mai ai. Engari he tono tiriti tā te hapu o Ngāti Patukeha, ki runga i ngā mautere maha o te pē o te whairangi. Engari i tēnei wā ko te papaata whai ke te kai whakahaere i aua mautere. Nā whai anō, kua tū ngā pihi. Kua tautohe te hapu o Ngāti Patukeha ki te papa ātawhai mo ngā mautere a tāhua o uru pukapuka me moturua kei te pē whairangi. Ka hoha mātu nā te mea tō mātou kāinga i konei, e camping ground ke reira, nā ka riro kotoa mātou iwi hara mai ki roto tō mātou whenua, e nohoi, ka riro kotoa i a dak nā te mea harakau e utu. Nā, ka noho pohara anō mātou. Kaore he aha ki te hunga noho teneti, pēnā ka riro te mana ki te Māori. Well, as long as we can still camp here, no, I wouldn't mind at all, no. Ko tā te hunga pakihi, ka heke te ao ohanga pēnā ka whakakorea te noho a te Pākehā ki tērā motu. Our business will undoubtedly have some effect. There will be some effect to us. I know we're just a bunch of kids then coming here, and we've got our own kids coming here now. You know, really well known around the bay, and this is my home. We have enough trouble with bloody Doc trying to stay here. Kāore te papa ātawhai I wātea ki te kōrero mai kia mātou o te karere I te rānei. Engari I tonua mai e Rolling Elliot, te paumana here a te pēwhairangi, I tēnei reta. E mea ana, kia rātou, he orite te mana o te Māori me te mana o te Pākehā, kei runga I taua mautere o uru pukapuka. Ka mutu e hari e koana rātou ki te mahitahi me te hapu o Patukeha, kei runga I taua mautere rā. Harakau ke e mahi o rote te nero, engari ki haka mahi o mātou whenua e orongo ma mātou, ka patu e mātou e rātou, ka haka tuhia rātou a rātou whenua hei nohotanga mo nā iwi hororei. Ko te hiahia o te Māori kia mahi tika te papa ātawhai ki ngā hapu o te pē whairangi, kia kaua e mahi kua re anō. Mana e piha, te karere.